民主党总主席苏利阿巴罗本周二在巴厘岛办事处和理事立法议员及党员们进行立法选举造势活动，受到当地民众的欢迎。 民主党总主席苏利阿巴罗当天在立法选举造势活动中发表演讲，他表示巴厘岛所有党员在现代化进程中务必保持巴厘岛的真实性和多元化。苏利阿巴罗鼓舞民主党党员，尤其立法议员们赢得巴厘岛民众的信任，在巴厘岛参与的立法选举中获胜，达到该党在巴厘岛的指标。 苏利阿巴罗也为此感到满怀信心。Jaga Pulau Bali ini, jaga Pulau Dewata ini. Kita mau otentiknya Bali tetap harus terjaga. Di tengah arus perjalanan kemajuan modernisasi, otentifikasinya Bali tidak boleh hilang. Kultur kearifan lokal budaya Bali adalah Bali, dan itu tekan Nasdem. Nasdem tidak mau kalah daripada institusi partai politik manapun. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.